Szanowni Państwo, miasto Kolno to jedne z najstarszych miast w województwie podlaskim, bo prawa miejskie otrzymało w 1425 z rąk księcia mazowieckiego Janusza I. Kolno ma bardzo bogatą historię, ale takim elementem tej historii, bardzo ciekawym, o którym zapewne niewielu ludzi słyszało, jest postać Jana z Kolna. Otóż Jan z Kolna urodził się w 1435 roku i należał do bardzo znanej kupieckiej rodziny de Koln. Ta rodzina skierowała Jana z Kolna na studia na najsłynniejszą w Europie Akademię Krakowską. Jan jednak nie podjął pracy naukowej, bo bardzo ciągnęło go morze. I po ukończeniu studiów udał się do Gdańska, do rodziny, która zamieszkiwała w Gdańsku o nazwisku de Kolno. I tam zaciągnął się na statek króla duńskiego. Okazał się bardzo zdolnym nawigatorem i w krótkim czasie został kapitanem wypraw duńskich. I to właśnie Jan z Kolna, jak głoszą niektórzy historycy, francuscy czy polscy, odkrył kontynent Ameryki przed Kolumbem. Pierwsze zapiski o Janie z Kolna są na Akademii Krakowskiej w 1455 roku. Ale tak jak wspomniałem, historycy francuscy również twierdzą, iż odkrycie kontynentu Ameryki nie należy do Francuza, Hiszpana czy Portugalczyka, a do człowieka z Polski. Joachim Lelewel po raz pierwszy, słynny historyk nasz, stworzył rozprawę, w której dowodzi, iż Jan z Kolna pochodzi z małego miasta mazowieckiego Prusą Przygranicznego. A wtedy właśnie miasto Kolno było dokładnie ulokowane na Mazowszu blisko przy granicy z Prusami, bo 7 km od granicy polsko-pruskiej. Kolno wtedy rozwijało się bardzo, bardzo intensywnie i to właśnie towary takie jak zboża, jak drewno, jak towary z Prus wędrowały rzeką Pisą przez Narew, Wisłę do Gdańska i tam też ulokowała się część rodziny Jana z Kolna. Ale szanowni Państwo, do Jana z Kolna przyznaje się wiele narodów, natomiast my wierzymy, że rozprawa Lelewela jest prawdziwa i to nasz mieszkaniec, Jan z Kolna, był odkrywcą Ameryki i dlatego jesteśmy dumni z tej historii. Jeżeli ktoś mówi, że to legenda, to my wierzymy, że ta legenda oparta jest na faktach i Jan z Kolna to nasz rodak. Bo i legenda może stać się prawdą, jeśli wyraża najgłębsze tęsknoty i dążenia ludu, który ją stworzył. Czary i bagienka. Szłem puszczy wieść się niesie. Janka z Kolna tu kolebka. Przed latami, przed dawnymi, kołysano w niej Janeczka. Siądź, posłuchaj, bo to długa dość bajeczka. Nad jeziorem Wielkim Kruskiem, pośród borów nieprzebytych, stoi chatka, w niej panienka, która czasem przez okienko patrzy w wodę jak w lusterko. Bywa czasem, iż rybeczka ku niej płynie i rozmawia, a tym życie jej rozbawia.
O czym mówi lśniąca ryba i przed panną nie ukrywa? Bardzo ważna ta rozmowa. Dziewczę słucha, w sercu chowa takie oto ryby słowa. Jesteś piękną panną puszczy. Zrodzisz syna, który właśnie po jeziorze będzie pływał i nauki żeglowania tu zdobywał. Jak podrośnie, w świat wyruszy. No i sławnym Jankiem będzie. Gdy to panna usłyszała, więc o resztę zapytała. Rybko lśniąca, mów mi zaraz. Kto też ojcem jego będzie? Ja samotny żywot wiodę. Nie mam ojca ani matki. Kto przybędzie do mej chatki? Na to rybka odpowiada. Nie wiesz, panno moja droga, że na kurpiach w Puszczy Starej są też inne jezioreczka. Nieco dalej są miasteczka. Tam też błogi żywot wiodą. Chłopcy młodzi i panicze bywa często wyruszają w okolicę dalszą, by zobaczyć, co się dzieje. Oczy szumią drzewa kmień. Są też pełni swej nadziei, że gdzieś szczęście na nich czeka. Nie to, które niesie kwiat paproci skryty w lesie, lecz dziewczyna. Dobra. Miła. Która czeka na lubego w chatce leśnej, przy jeziorze. Wyjdź, panienko, w dobrej porze, w dzionek jasny. Na jagody, tam ci ujrzy chłopak młody. Panna rybki posłuchała w dzień słoneczny, już od rana, na świętego Jana, rwie jagody w dzban gliniany. Nagle spojrzy, a tu przed nią chłopiec młody, skłony składa jej niziutko i jagody sypie w dzbanek, mówiąc do niej one słowa. Bądź panienką mą jagódką, dzisiaj, jutro i na zawsze. Połączymy nasze losy tu nad Kruskiem. A tymczasem patrz, panienko, kwiaty wkoło. I widziała okolica, jak młodzieniec i dziewica co piękniejsze wybierali i wianuszek szykowali. Potem Bogu przyrzekali wspólne życie. A zaroczek nad jeziorkiem w Puszczy Starej urodził się synek mały. Tak jak rybka powiedziała, mama Jankiem go nazwała. Thank you.
Dzionki szybko przemijają, Jasio rośnie. Jadą do dziadziusia, hen do Kolna, by pokazać mu tu właśnie świat odmienny, inne chaty, sianie zboża i o ryby, co to pisą, hen do morza płyną często i handlują i w ten sposób właśnie żyją. Jadą goście, jadą koło mego sadu, do mnie nie przyjadą, bo nie mam posagu, to i hola, hola. Po jeziorze myśli często. Czy ja ujrzę kiedyś morze? Gdy młodzieńcem Jaś się staje, umiera mu matka Hanka. Grób jej w puszczy pozostaje i łzy płyną tu co ranka. Kto nam tutaj dopomoże? Jak żyć dalej w Wielkim Borze? Wyjedziemy hen do Kolna. Chatka dziadka pusta, wolna. Zamieszkamy tam wśród swoich, pośród druhów dawnych moich. Janek bydło pasał u swojego pana, a wraz z Jankiem Zbietka, dziewczyna kochana. Ojciec chorobity, pracować nie może, a tu dziedzic
studnie kopać mu rozkaże. Siądź, ojcze. Odpocznij. Ja cię zastąpię. Wykopię dół wielki. Bóg mi w tym pomoże. W pomoc tę nie wątpię. Bosy stanął rano, splunął w ręce żwawo. Wziął się do roboty. Kopie piasek, glinę, dół już dość głęboki. I w tym właśnie czasie Ryder uderza o jakąś przeszkodę. Pewnie kamień twardy. Wezmę go, wyrzucę. Chylił się więc otrok, bierze w rękę bryłę, patrzy. Jantar śliczny, który serce cieszy, niczym ogień błyska. Będzie mój i basta. Sprzedam go na rynku dalekiego miasta. Pojadę ja z ojcem do Gdańska samego, na Dominikana. Zawiozę z nim zboże. I myć naszego pana. I tam grosz zarobię, sprzedając jantara. Zaś za niego kupię pierścień mojej Zbiecie. Będziesz mi jedyną kochaną w tym świecie. I pisał do Narwi, płynął Janek z tatą. A potem już Wisłą, rzeką przebogatą. Wiele tratr zbitych z drzew Puszczy Potężnej, prowadzonych zawsze przez oryli mężnych, którzy oprócz drzewa wozili do Gdańska lelek, miód pachnący, zboże, wiele skór prześlicznych, zwierząt, co w krupiowskim borze licznie sobie żyło. Do Gdańska samego to się wywoziło. Po kilku tygodniach orylki ciekawej Janek stanął w mieście. Czasu nie marnował, by sprzedać jantara. Taki przecież jego tej wędrówki zamiar. Janek daje pierścień i o rękę prosi. Są bardzo szczęśliwi, chociaż najemnicy dziedzica Kunona, Kolna okolice. Był on finezyjny, piękny, nader śliczny, z białego jantaru. Na nim dwie lilie, wygrawerowane. Będę ja dla Zbieci mężem ukochanym. Tuż po zaręczynach przyszedł taki ranek, że sierotą został ów młodzieniec Janek. Jak tu żyć w niedoli? Pojadę do Gdańska, do przyjaciół taty.
Będę tam pracował. Może los łaskawy pomoże sierocie. Może grosz zarobię w uczciwej robocie. Pójdę do rybaków. Wypłynę na morze i życie przede mną jakoś tam ułożę. Z moją narzeczoną. Z miasta mego Kolna. Chcę, byś była szczęśliwa i wolna. Wróć, Janku kochany. Wrócę, moja Zbietko. Gdy grosze zarobię. I nie wiedział Janek, że wnet po powrocie ujrzy Zbietkę w grobie. Bo gdy na Bałtyku Janeczek żeglował, dziedzic, kłonąc wstrętny, Zbietkę tak podchodził. Szeptał słówka piękne, próbował uwodzić. Jednak Zbietka wierna chciała być Jankowi. W wodę się rzuciła. Gdy nadeszła chwila straszna i niemiła, kiedy kunon dziedzic dziewczynę nachodził, ta z żalu wybrała taki właśnie koniec, gdyż nie mógł jej pomóc kochany młodzieniec. Jankiem z Kolna nazywany, najmilszy, kochany. Kiedy Janek wraca, grób Zbietki ubiera w bieluśkie lilie i łzami podlewa. Sam do siebie mówi. Ach, losie, moje losie! Czemuś ja samotny? Czemu to się zdarza biednemu sierocie? Nie mam ja już teraz nikogo na świecie. Po długim namyśle i wielkiej rozpaczy zostawia grób Zbietki swe rodzinne strony i z goryczą w sercu wypowiada słowa. Pewnie ja dla morza jestem urodzony. Diabeł cię w kołysce naznaczył na morze. Mawił mi przyjaciel, Pioterem nazwany. Będziesz ty, Janeczku, niegdyś kapitanem. Lecz zanim wyruszę hen na podbój świata, oświetlę swój umysł. Nie wystarczy instynkt, liczenie, pisanie. Pójdę do Krakowa i żakiem zostanę. Zdobędę nauki, upatrzę w komputy. Przejrzę wszystkie karty. Świat zdobycia wiedzy jest dla mnie otwarty. Droga do Krakowa z Kolna jest daleka. Młody kur Pieneczek idzie, nie narzeka. Po kilku tygodniach Kraków wita Jasia, zdolnego młodzieńca, nauk przyjaciela. Drzwi uniwersytetu przed nim wnet otwiera. No i w tamte czasy chłopak z Kurpiowszczyzny, bardzo chłonny wiedzy, czasu nie marnuje. W głowie składa myśli, co może notuje. I pośród scholarów wzorem się nam staje. Po zdobyciu nauk Jan do Gdańska wraca.
uczelnianej wiedzy teraz nie zatraca. Staje przed morzem i w dalchen spogląda. Muszę chęć dopłynąć do bajecznych lądów. Mijały wiosenki, skwarne dzionki, lata, burzliwe jesienie, wiatr na morzu wieje. Niegdyś młody Janek, chudy dość wyrostek, z szopą płowych włosów spadających w oczy, hartuje swe ciało. Z dnia na dzień mężnieje i poznaje szybko morza tajemnicy. Lot białych łabędzi serce mu przenika. I już nie bosmana, ani też sternika, ale kapitana miano ma wśród morza. Staje na okręcie i północy zorza maluje mu myśli. Dalekie, głębokie, myśli niezbadane. Muszę o tym wiedzieć i wyjaśnić to, ale najpierw sobie. Jestem dzieckiem Kolna, puszczańskim twardzielem, zrodzonym nad wodą jeziora Kruskiego. Wszystko muszę zbadać i rozwiązać problem dociekania mego. Świat musi być inny, jaśniejszy, piękniejszy, nie płaski jak talerz, lecz pewnie jak jabłko, kulisty, daleki. Muszę poznać bliżej, co mnie nurtuje. Na to moje siły i mądrość poświęcę. Trzeba memu życiu czegoś jeszcze więcej. Chociaż słyszę często takie pozytywne. Klepki ci się w głowie chyba pomieszają. Za nieprawdy dążę. Bo człowiek za mało ma głowy na karku. Fuj! I dumaj lepiej o dobrym handelku. I tak też bywało. Z przyjaciółmi swymi pod banderą Brugi często żeglowali. Po dalekich morzach i do obcych portów towary wozili. To flandryjskie sukno, a to polskie zboże, popiół, no i pudra. Węgierską miedź czystą i szwedzkie żelazo. Mieli też oliwę i wschodnie korzenie i wielkie zdziwienie, kiedy oglądali tawerni Lubeki, Rewla, Sztokholmu, Wigo i Genui. W portach południowych często oglądali genueńskie mapy, pomysłowe kwadraty, Maurów astrolaby, którymi odmierzali dal geograficzną. Często mieli w rękach busolę prześliczną, wyrobioną w cechach norymberskich mistrzów. Żeglarz Jan nad wszystkim staje i w głowie układa mędrców powiedzenia i fachowców rady. Długo też ogląda, czasu nie marnuje. Obserwatorium morskie, które sam portugalski królewicz funduje. Miał Janek to szczęście, że pośród żeglarzy był dosyć roztropny. Los mu bardzo sprzyjał, kiedy w służbie króla Danii na morze wypływał. Pusty skarbiec władcy napełniał skarbami, a jego królewska mość, Chrystian I, król Danii, Norwegii i Szwecji, władca Szlezwiku i Holsztyna, pan Gotów, Estów i Wandalii, uczynił go wolnym i obdarzył
szlacheckimi honorami, wręczając mu pierścień z białymi ptakami, które to nasz Janek bardzo ulubował. Los mu je jakoś ciągle przypisywał. Bywały z nim zawsze. Żywe, wędrujące, a i na pierścieniu złotym wieluśkie łabędzie. A także kształt taki przyjęła na zawsze jego karawela, którą w snach budował, kiedy nabrał mocy z potężnych drzew puszczy, które to do Gdańska spławiali kurpiowscy oryle. W każdej wolnej chwili z mistrzami siekiery, toporów i piły składał ją, by z nim popłynęła. Dodała mu skrzydeł, niczym łabędź biały, by mógł z nią odkrywać świat wielki, daleki, nieznane mu lądy, góry, morza, rzeki. Ale to za mało, więcej by się zdało mieć druhów podróży. Tym wszystkim pomoże król Danii. I on to dołoży do łabędzia Jana dwie karawele innych kapitanów. Proroka Dawida, potężną syrenę. On także też powie: niech świat wnet popłyną trzej kapitanowie. Skolnus jako pierwszy, bo ma mądrą głowę, za nim Pinning śmiały. I Podhorst, dość stary, by odkryć wysepki, a także popłynąć tam, gdzie nikt nie bywał. A może ktoś wcześniej już wszystko odkrywał? Bo legendy głoszą, że już wikingowie wiele poznawali. Do nieznanych lądów często żeglowali. Niejednemu także po nocach się śniło o tym, że planeta Ziemia ma kształcik kulisty. Trzeba więc to stwierdzić. To jest oczywiste, bo tyle spostrzeżeń, badań nad tym wszystkim utwierdza teorię jeszcze nie spisaną. Ziemia jest okrągła. To jest mądre zdanie. Płynie, Anku, przed siebie, a zrzucisz na zawsze błędne myśli wrogów, którzy ci zazdroszczą tego miana szlacheckiego. Płynie, Anku, od zaraz. Niech ciebie prowadzą twoja karawela i wiatry pomyślne, a i przyjaciele niech się łączą z tobą. Popłyńcie więc razem taką morską drogą, gdzie ciekawość ludzka ma swoją odpowiedź. Niechże wszyscy wiedzą, iż wokoło Ziemi można ubić wieniec dość długi i piękny, a także okrągły. Niechże już to wszystko człowieczek nie wątpi. Popłynęli w świat mroczny, nieznany, za świetlistą bramę ku polarnej zorzy. Może ciemną otchłań Jan Skurpi otworzy?
członkom tej podróży Kopenhaga znana, Norwegia i Sztatland, a także Islandia. Znane im gościnne rybaków domostwa, ryby suszone, znana owa piosenka. Niech chłopak pocie czoła ziemię orze, niech kupiec swój nabija trzon. Niech szlachcic tyje w swoim dworze, niech klecha psalmy śpiewa w głos. Niech wszyscy jak mękliwe szczury przeciwiają ziemi swe pazury, bo ich jest ziemia naszym morzem. My nasz wolimy los, żeglarski los. Dalej mniej czerni oddali i pieśni dalszy wciąż. Swobody im zazdrości, gdy bryk ich tańczy pośród fal. Niech może wścieka się ze złości, o życie ze sztormem grają w kości. Kochanką naszą dar, pieszliwa dla. Morskie sztormy, wrogów narzekania, lecz wiarę z nadzieją miłość przeplatała. Zwłaszcza, gdy usłyszał, że córka wikingów,
złociste z jasiem. Z mężem na szerokie wody wypływała i tam jej grób został. Dziewczyny młodziutkiej, tak jak i Gozbietka, bardzo krótko żyła. Radość odkrywania do grobu włożyła. Muszę tam płynąć, zobaczyć mogiłę, złożyć żywe kwiaty, wspomnieć swoją miłość. Jan pierścień przekręcał. Widział w nim łabędzie, dążące na północ z każdą wiosną. Jest więc dalej życie. To go utwierdziło. Pośród lodów i gwałtownych sztormów, pośród rozgniewanych podróżników wielu. Trzeba płynąć przed się! Mój pierścień mi wróży! Osiągniemy wreszcie cel naszej podróży! Jak kapitan kazał, tak wszyscy płynęli. Żywioł straszny szalał i nie przewidzieli, co się później stało. Okręty rzucone przez wichry, dwa gdzieś się podziały. Pewnie pozostały wśród szczelin lodowca. Tylko łabędź silny, z drzew puszczy składany, wytrwał aż do końca i płynął przed siebie. Minęły dni zgrozy, ucichła załoga. To brzegi Winlandu i lasy zielone, to ziemia wolności i lądy wymarzone. I odnalazł Janek prawdę, a na szczęście wrzucił w bełty morskie złoty piękny pierścień. Dotarł Jan żeglarz do grobu Sijasi, położył nań bukiet, łzami oblewany. Połączył się teraz ze swymi stronami, ze swoją krainą i bardzo kochaną, jedyną dziewczyną. To prawda, człowieku. Nawet Ameryka nie da tobie szczęścia, bo najmilszą bywa twoja ojcowizna. Nie ma jak to w domu. Każdy ci to przyzna. Nie ma jak na kurpiach. To, Janka, ojczyzna. Ta ziemia od dziecka jemu dobrze znana. Ona, powiem szczerze, najbardziej kochana. Czekała na powrót Janka, kapitana. Powrócił do domu Jan Skolnusem zwany, na grób Zbietki swojej, na grób swojej mamy. Kronikarz z Krakowa wszystko to opisał. Czas pogubił księgi i mało kto czytał, i mało kto słyszał o Janeczku Skolna nad Kruskiem zrodzonym, gdzie szumiące lasy. I mało kto wiedział, że Jan z Kurpiowszczyzny uczył się w Krakowie przykładnej polszczyzny. A i wiedzę wszelką tam także zdobywał. Więc pamiętaj, miły, że to właśnie Janek jeszcze przed Kolumbem odkrył Amerykę.